A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc, taux ziangh hoc mbuo aengx koi jienv yiem naaiv lomh nzoih aengx hoqc Ziouv nyei waac. Jiex daaih mbuo hoqc taux m'jangc dorn fai zoux nqox mienh horpc zuqc zoux nyei siec nyungc gong. Mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ih hnoi Ziouv duqv dorh mbuo daaih gapv jienv doic, juangc jienv jiu tong laengz jiex ngaengc waac. Gorngv oix hnamv meih, laengz bun nzengc hnyouv meih, oix zunc hnyouv kungx hnamv meih ganh hnangv. Oix zuqc juangc kouv yaac zuqc juangc jienv njien-youh, laengz juangc jienv yiem zungv maiv goiv yienc. Maiv gunv jauv fai kouv yaac laengz diex taux daauh, kungx jienv mingh hnangv weic fu-sux Ziouv. Yie laengz hnamv meih yietc liuz. Yie laengz gouv meih yietc seix. Maiv gunv maaih zeiz maaih naanc, buangh zuqc guonc hnyouv nyei sic, yie laengz yiem meih nyei ga'hlen. Yie oix hnamv meih hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Yie laengz hnamv meih yaac taaih ginv meih, bun mbuo i dauh gapv jienv hnyouv yiem Tin-Hungh, Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv bun mbuo. Yie laengz hnamv meih yietc liuz. Yie laengz gouv meih yietc seix. Maiv gunv maaih zeiz maaih naanc, buangh zuqc guonc hnyouv nyei sic, yie laengz yiem meih nyei ga'hlen. Yie oix hnamv meih hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Yie laengz hnamv meih yaac taaih ginv meih, bun mbuo i dauh gapv jienv hnyouv yiem Tin-Hungh, Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux m'jangc dorn fai zoux nqox mienh horpc zuqc zoux nyei siec nyungc gong. Mbuo hoqc taux da'luoqc wuov kang oc, maiv gaengh nangc dorngx. Mbuo jangx duqv nyei fai? Jangx daaih maaih haaix nyungc oix zuqc zoux? Haaix nyungc jangx duqv mv baac zuqc jangx jienv daauh nyungc oc, dongh wuov oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Da'nyeic zuqc goux mangc ninh lingh wuonh, bun ninh za'gengh buatc gorngv Meih za'gengh hnamv ninh, korv-lienh ninh. Da'faam nyungc, meih oix zuqc goux taux ninh lingh wuonh nyei jauv liuz dorh ninh daaih taux Tin-Hungh. Da'feix nyungc, se oix zuqc tengx ninh, goux ninh, bun ninh hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac yietc zungv puix duqv Tin-Hungh, liuz aeqv, dorh ninh daaih fatv Ziouv. Da'hmz nyungc, oix zuqc meih ganh oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, meih ganh oix zuqc benx maaih maengc nyei mienh, meih ganh oix zuqc hiuv duqv Giduc ndaangc. Liuz aeqv, nzunc nzunc da'faanh yietv maaih dorngx mv horpc fai nzaeng liuz jaax, meih oix zuqc daux gaux ndaangc, yaac oix zuqc mingh tov zuiz ninh ndaangc, weic mbuo i hmuangv haih mv maaih haaix nyungc dongh waac haih dangv zuqc mbuo nyei daux gaux nyei waac. Liuz da'luoqc nyungc gorngv taux gorngv oix zuqc hoqc longc meih maaih nyei leiz fai lingc fai hatc maaz dongh Ziouv bun meih daaih wuov. Mv nyungc leiz, mv nyungc hatc maaz naaic mv zeiz dauh daaih gunv fai dauh daaih hoic auv-jueiv. Mv baac benx ndau wuov dauh daaih goux, dauh daaih beu ninh mbuo yaac tengx ceix ninh mbuo nyei maengc, benx siev ganh nyei wuov nyungc leiz wuov oc. Zien nyei bieiv zeiv se mv zeiz zoux hlo, mv baac laengz nyiemc ganh zoux faix yaac siev duqv ganh nyei njien-youh baengh orn weic hmuangv doic. Liuz mbuo aengx gorngv taux oix zuqc suonc nyei, oix zuqc nqox mienh oix zuqc suonc nyei, mv baac mv zeiz gorngv suonc daaih haaix nyungc dorngc mbuo yaac sueih binc, mv zeiz oc. Suonc daaih mv baac mbuo zuqc nqemh zuiz. Liuz oix zuqc faix fim, mv dungx la'guaih longc mbuo nyei hatc maaz zoux dorngc sic fai zoux ciouv bun mbuo nyei auv. Nzunc nzunc meih longc hatc maaz jangx jienv oix zuqc zoux weic meih hnamv ninh, mv zeiz gorngv meih nzorng ninh. Maaih yietc nyungc dongh mbuo gorngv taux janx dorn zuqc faix fim, se mv dungx mingh nyauv m'sieqv dorn zoux nyei gong. Diqv dien faix-fiuv sic meih mv dungx zanc-zanc mingh wuov gorngv, gorngv waac-muonc hlo haaix, gorngv heuc ninh zuqc hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux, m'deix gong naaic ninh hnoi-hnoi zoux ninh hiuv nyei. Liuz mbuo aengx gorngv taux dorh gu'nguaaz oc. Dorh gu'nguaaz, gu'nguaaz nyiemv, ninh buatc zuov duqv dangh nyei, ninh mv gaengh haih bungx buoz, mbuo yaac mv dungx gorngv ninh. Weic zuqc nzunc baav mbuo hnamv fai nzauh fu'jueiv jiex ndaangc mingh la'kuqv ninh maac mi'aqv. Zoux daaih jangx ninh mv zeiz maa, jangx ninh mv hnamv fu'jueiv nor, norm dorngx naaiv baac zoux bun auv hnyouv mun haic nyei oc. Mbuo zuqc simv taux mv deix jauv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac, zoux nqox nyei mienh oix zuqc jangx se oix zuqc buatc gorngv mbuo nyei auv se jaaix nyei. Mbuo oix zuqc fiqv ninh, oix zuqc hnamv ninh, taaih ninh, yaac bungx hnyouv ninh. Bungx hnyouv ninh zoux gong, bungx hnyouv ninh yiem biauv, bungx hnyouv ninh longc nyaanh nyei jauv, siou nyaanh nyei jauv. Naaiv se gorngv ninh bungx hnyouv nor, mbuo zoux auv nyei mienh yaac za'gengh oix zuqc haih zoux mienh oc. Mv zeiz gorngv ninh bungx hnyouv daaih mbuo ziouc la'guaih zoux mv benx nyei sic, se mv dungx hnangv naaic zoux. Meih zoux longx zoux ciouv diex hnoi mbuo ganh oix zuqc lomh nzoih siou. Yaac oix zuqc zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc laengz yaac a'hneiv dongh waac mbuo nyei m'sieqv dorn maaih ziex nyungc zingh nyeic haih zoux fu-sux Ziouv, yaac zoux daaih tengx jiu-baang. Ninh longc nzengc qaqv hoqc haaix nyungc yaac zeiz oc, mbuo oix zuqc a'hneiv ninh. Ninh hoqc zouv lai, ninh mv zouv jiex, zouv daaih kuv deix mv kuv deix, zaamv deix, mbuo yaac mv dungx gorngv doqc ninh, oix zuqc tengx jienv bun ninh aengx haih hoqc jienv mingh. Liuz hnoi mbuo aengx bieqc taux gorngv oix zuqc bieqc hnyouv m'sieqv dorn hnamv nyei jauv, caux ninh nitv fatv nyei liuz za'gengh oix zuqc lorz ziangh hoc caux ninh, weic mbuo haih bieqc hnyouv ninh. Se gorngv meih mv longc ziangh hoc caux ninh gorngv waac, mv muangx ninh, haaix nyungc yaac kungx meih ganh gorngv hnangv, kungx ninh muangx meih hnangv. Ninh mv duqv gorngv nor, ninh haaix nyungc yaac zuqc siou jienv. Siou lauh deix nor, ziang naaic kouv. Kouv daaih nor ninh oix zuqc lorz dorngx gorngv aqv. Hnangv naaic nor ninh oix zuqc lorz nziaauc doic, lorz dongh ninh bungx hnyouv duqv nyei mienh, ninh ziouc haih mingh mbuox wuov deix mienh. Weic zuqc ninh yiem biauv ninh gorngv duqv, yietv gorngv nor meih ziouc dangv jienv, yietv gorngv meih ziouc hlang ninh aqv. Mv dungx gorngv gaux aqv, hiuv nyei. Duqv ko lo oix muangx, njoux haic. Gaux aqv, duqv, duqv gorngv waac camv. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, zoux bun m'sieqv dorn aac, hnamv daaih 100 joux, oix gorngv deix mv baac mv duqv gorngv nor, ninh yietc zungv zuotv dapv gorx ninh nyei hnyouv naaic buangv nzengc. Zungv maaih dorngx dapv oix zuqc aengx jaa jienv, lorz ga'dangh hmei daaih aengx ndoh jienv, aengx cipv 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 jienv, lorz ga'naaiv mbiorngz mbiorngz jienv. Mbuo mienh naaic yietv siou haaix nyungc naaic ninh mv haih yietc liuz siou. Siou lauh deix ninh zuqc lorz dorngx zorqv cuotv. Hnangv nor nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux m'sieqv dorn. Mbuo yiem nitv fatv ninh, mbuo muangx ninh gorngv deix, ninh maaih hnyouv ninh oix gorngv bun meih muangx. Maaih deix ninh mingh zoux ninh nyei gong, meih mingh zoux meih nyei gong nzuonx daaih, meih gorngv naaic ninh muangx mi'aqv. Mv baac dangh taux ninh yietv nyapv nzuih, Yie oix gorngv hnangv, meih ziouc mv muangx ninh aqv, aengx lorz ganh nyungc daaih gorngv. Naaiv zoux bun ninh haiz kouv nyei oc. Fai maaih deix m'jangc dorn lungh hnoi mingh zoux gong, auv yiem biauv goux meih nyei domh mienh, fai goux fu'jueiv, yiem biauv mangc biauv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv m'sieqv dorn yiem biauv mangc biauv mv maaih haaix nyungc gong zoux. M'jangc dorn aac, gong-bou muonc se ga'dong ga'nyutc maaih zoux. Ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong naaic lungh ndorm zoux taux hmuangx, yaac zoux mv setv, zoux mv ziangx. Ziex nzunc nyei se gorngv mbuo m'sieqv dorn mienh mv haih za'gengh njorngh nyei fai haih bun nqoi ziangh hoc nor, meih ziangh hnoi nyei zungv mv duqv nzaaux hmien, mv duqv nzaaux nyaah, ziangh naaic hmuangx mi'aqv, lui-houx yaac mv duqv yienc, ziangh hnoi forqv-forqv nyei hnangv nor yiem. Mbuo mv dungx hnangv ninh mbuo gorngv taux wuov dauh nqox, mienh naaic gaax ninh, meih nyei auv yiem biauv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv ninh auv naaic mv zoux gong, lungh hnoi yiem biauv hnangv. Wuov deix naaic gaax ninh hnangv naaic, haaix dauh puoqv ndau? Ninh gorngv ninh nyei auv. Haaix dauh fioux biauv? Mv nyei auv. Haaix dauh dorh gu'nguaaz? Mv nyei auv. Haaix dauh zouv leiz-hnaangx? Mv nyei auv. Haaix dauh nzox lui-houx? Mv nyei auv. Naaic mv zoux gong fai? Naaic yiem biauv zoux gong mv baac mv maaih nyaanh, mv duqv nyaanh hlaax nyei mienh, mv duqv gong-zinh nyei mienh hnangv. Gong naaic dauh dauh maaih zoux, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv nyaanh. Meih cuotv mingh zoux gong bietv nyaanh, auv yiem biauv zoux gong se mv zeiz bietv nyaanh. Hnangv naaic meih mingh zoux gong nyei ziangh hoc meih mingh mi'aqv, auv yiem biauv, maaih deix ninh buangh ziex nyungc ninh ganh yiem, ninh mv maaih dorngx gorngv waac, mv maaih dorngx caux mienh gorngv haaix nyungc. Zuov meih nzuonx daaih ninh oix gorngv deix haaix nyungc bun meih muangx, meih yaac mv muangx ninh. Hnangv nor nor, naaiv benx nyungc dongh zoux hoic auv nyei hnyouv za'gengh kouv. Meih zuqc bieqc hnyouv ninh, oix zuqc muangx deix ninh. Mv zeiz haaix nyungc yaac meih ganh gorngv nzengc bun ninh muangx meih, naaiv yaac gengh mv horpc orqc. Maaih nyungc mbuo zoux nqox nyei mienh horpc zuqc zoux nyei se horpc zuqc bungx hnyouv. Bungx hnyouv mbuo ganh yaac bungx hnyouv ninh. Maaih haaix nyungc mbuo gorngv daaih, liuz lomh nzoih tengx jienv muangx. Haaix zanc ninh oix gorngv haaix nyungc mbuo oix zuqc za'gengh muangx. Mv zeiz heuc ninh mv dungx gorngv, fai mv zeiz ninh gorngv mbuo zuqc ziangx hnangv haaix nor, fai zuov jienv ndaangc, diex hnoi maanc gorngv, fai yie mv oix muangx. Sieqv dorn se jienh gorngv waac nyei. Maaih deix mbuo buatc liuz haaix nyungc mbuo oix gorngv gorngv, mv baac da'faanh mienh mv muangx nor, mbuo za'naaic mv gorngv siou jienv. Da'faanh mbuo maaih doic nor, mbuo yietv buatc haaix nyungc mbuo haiz hnangv haaix nor, mbuo ziouc gorngv aqv. Gorngv liuz mienh yaac muangx mbuo, aav dangh mienh gorngv mbuo yaac muangx mienh. Naaiv zoux bun mbuo cingx daaih oix maaih a'nziaauc doic, weic zuqc laanh haih muangx laanh, laanh haih hoqc hiuv laanh. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv mienh, yaac za'gengh oix zuqc zanc-zanc baeng normh muangx jienv ninh maaih haaix nyungc oix mbuox mbuo nyei fai. Mv zeiz haaix zanc yaac sekv-sekv nyei mv ko lo. Yie hnamv daaih mbuo mienh naaic ziex dauh mienh, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo siou buangv nzengc, maaih ziex nyungc mbuo mv duqv gorngv cuotv. Tov Ziouv tengx mbuo bun maaih hnyouv jangv nyei, mv dungx nqemh sieqv dorn gorngv nyei waac. Mv zeiz gorngv sieqv dorn nyei sic, mbuo ganh zoux nqox mienh zungv yietc aax yaac mv hiuv. Mv baac laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv nzengc. Hnangv nor nor mbuo ganh oix zuqc zaah mangc mbuo ganh aqv. Mbuo zoux horpc nyei fai? Mbuo mv muangx auv gorngv yietc joux. Auv zinh naaic mv maaih dorngx gorngv, ninh zuqc cuotv ga'nyiec mingh caux laangz zaangc mienh gorngv. Naaiv gauh mv benx mangc, gauh mv yaauc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux duqv horpc nyei wuov nyungc wuov. Aengx maaih yietc nyungc dongh horpc zuqc zoux se horpc zuqc zoux bun meih nyei auv hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnamv ninh, zanc-zanc hnamv ninh, hnoi-hnoi hnamv ninh. Mv gunv ninh butv baengc fai ninh henv, meih yaac hnamv ninh nyei. Mv gunv ih hnoi ninh nzueic nyei fai ninh mv nzueic, meih yaac hnamv ninh nyei. Mv gunv ih hnoi maaih mienh yiem fai maiv mienh yiem, meih yaac hnamv ninh nyei. Mv gunv ninh zuqv siang-lui fai zuqv loz-lui, lui-huv, meih yaac hnamv ninh nyei. Mv gunv ninh zoux longx, ih hnoi ninh zoux daaih mv longx, meih yaac hnamv ninh nyei. Meih zuqc zoux bun meih m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv hnangv haaix meih yaac hnamv ninh nyei. Hnangv naaiv nor mingh taux haaix ninh yaac jangx taux meih. Ninh yaac mv maaih hnyouv liouh hnyouv daaih aengx mangc ganh dauh. Se gorngv mbuo ba'laqc mv zoux bun auv hiuv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh nor, aav dangh ga'nyiec nyei mienh zoux cuotv ndaangc nor, mv nzunc ninh ziouc haih zoux bun mbuo i hmuangv maaih dorngx bun nqoi. Maaih deix sin zaangc juangc jienv yiem, juangc jienv biauv, mv baac hnyouv zungv jiez gorn bun nqoi jauv-caax mi'aqv. Mbuo zuqc faix fim taux naaiv diuh jauv, weic zuqc jiez gorn mbuo buatc nyei gorngv, daauh nyungc gong se hnamv auv, dongh naaiv nyungc se benx da'yietv jiex auv qiemx zuqc nyei. Auv ngorc nqaatv taux nqox hnamv ninh mbuo nyei wuov diuc hnyouv. Weic naaiv mbuo zuqc za'gengh zoux, mv zeiz gorngv la'guaih zoux nduov ninh, zuqc bun ninh hiuv gorngv meih za'gengh hnamv ninh nyei. Zinh ndaangc zoux sieqv dorn houh saeng hnangv haaix nor hnamv, ih zanc yaac hnangv wuov nor hnamv, zungv oix zuqc aengx gauh hnamv zinh ndaangc, mv zeiz gorngv aengx gauh zaamv zinh ndaangc. Meih hnamv auv nyei hnyouv oix zuqc hnangv ba'hnoi yie gorngv nor benx caeng dongh waac mbuo buov jienv douz, diemv jienv douz, manc-manc jorm, manc-manc jorm. Liuz ninh mbueix jienv haaix zanc yaac mbiaatc mbiaatc nyei. Mv zuqc bungx douz hlo, bungx douz sienx nyei faix nyei. Mv baac ninh jorm nyei, zouv duqv lai nyanc nyei. Gauh yaac deix meih liemh zeih bungx daaih sux daaih sux nyei, douz hiaangx gorx liemh zeih jaam, liemh zeih mbiaatc. Gorngv ziqv orv liemh zeih ga'nyiec jieqv lauz nzengc gu'nyuoz mv zuqc. Gorngv wuonh ga'naaiv yaac zungv mv gaengh gorngv-zuqc hnangv. Dangh douz daic mi'aqv, douz hanx nzengc, mv maaih haaix nyungc aqv. Da'baav mienh liemh zeih hnamv ziouc hnamv gau, haaix jangx mv buatc dangh hmien, haaix jangx haih dangx qiex nyei nor. Mv baac dangh juangc jienv yiem lauh deix zaamv nzengc mi'aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maiv horpc zuqc benx naaiv nyungc mienh. Mbuo horpc zuqc benx ndau wuov manc-manc hnamv, gunv zoux gunv hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic zuqc gunv zoux gunv nongh, gunv zoux gunv maaih mueiz, mv zeiz gunv zoux gunv zaamv. Ninh yiem nyei ziangh hoc mbuo zuqc bun ninh hiuv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo buatc ninh jaaix nyei, ninh za'gengh benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh wuov mbuo gengh qiemx zuqc ninh, mbuo yaac oix ninh, mbuo a'hneiv ninh. Haaix zanc ninh mv yiem mbuo ndongc haaix nyei nzauh. Jangx taux ndau wuov, maaih diuh gouv nor yie gorngv diqv dien, nor gorngv taux mv deix i hmuangv nor, ninh nyei nqox hnoi-hnoi mingh zoux gong, ninh nqox gatc deix nyei oc, mv oix la'guaih maaiz naaiv maaiz wuov. Ninh auv mv baac daaih weic mv zeiz gorngv za'gengh longc nyaanh henv nyei mienh lorqc. Ninh auv yiem biauv zoux biauv nyei gong, fioux dorngx lo haaix hnangv. Ninh nyei nqox hnoi-hnoi mingh zoux gong. Liuz aeqv, maaih hnoi ninh nyei auv mbuox ninh nqox gorngv, Meih aac, yie oix nzuonx mangc daaih nyei maa. Liuz ninh zuqv deix lui nor siang nyei, ninh oix maaiz deix bun ninh nyei maa. Ninh nqox gorngv, Ziouc hnyouv zuqc maaiz siang-lui? Meih nyei loz-lui yaac zuqv duqv nyei. Zoux se aengx mingh maaiz, meih mv hiuv duqv gorngv lorz nyaanh ndongc haaix aqc. Zoux hnyouv ga'naaiv mv tengx jienv zanv deix, longc nyaanh ndongc naaic qiemx, longc nyaanh ndongc naaic henv, haaix dauh lorz duqv gaux meih longx? Yie zoux gong ndongc haaix kouv meih hiuv nyei, meih mv hiuv gorngv yie zoux gong ndongc haaix kouv. Hnangv naaic maaih nyaanh mbu'ziex meih gunv zaux zaux nzengc maah, nyaanh mv zeiz ndiangx-normh aqv. Meih gaav laaic dorh ndau wuov nyaanh daaih dorngx ndiangx-normh longc naaic, yie zoux duqv hingh nyei, yie zoux mv hingh yie baac kouv haic. Ziex joux ziex joux ninh auv, ninh auv mv ko lo, zueiz jienv wuov, gorngv mbuox ninh gorngv, Yie funx ziangx njang ndorm yie cuotv jauv liuz yie mingh mangc nyei maa, meih fungx dangh yie duqv nyei fai? Duqv mbiungc haic nyungc wuov. Ninh nqox gorngv, Cie yaac maaih nyei. Meih gan janx nyei cie mingh duqv, yie mv duqv kungx, yie mv kaav mingh fungx meih. Gorngv baac ninh nqox daaih puotv jienv kuotv jiez sin mingh mi'aqv, mv gunv ninh auv. Ninh auv zueiz jienv wuov, yiem wuov nzipv lui-houx lo haaix siou ninh ga'naaiv dapv mbuoqc, zorqv ninh ga'naaiv dapv sung liuz aeqv, njang ndorm aeqv, ninh nqox nziouv nyei cuotv mingh zoux gong mi'aqv. Ninh auv ziouc zoux ninh nyei jauv, zoux mbenc ga'naaiv, zoux hnyungv zoux zoux gaengh ziangx an nzengc, zoux gau nqa'haav ninh mingh mi'aqv, ninh auv yaac mingh mi'aqv. Nzuonx mangc ninh maa. Aav dangh yietc zanc jiex hnangv, liemh zeih maaih ndau wuov domh mbiungc maaih domh nziaaux, borngz gorngv domh nziaaux daaih hlo gau, yaac maaih mbiungc hlo gau liuz aeqv, nor gorngv loqc cuotv daaih hlo gau, guaatv diuh ninh mbuo nyei laangz diuh jouh naaic nauv nzengc liuz, cie naaic ziex norm ndortv naaic ga'ndiev wuom ga'ndiev ndoqv mingh, mienh daic camv haic. Liemh zeih ninh nqox doqc cuotv fai mangc cuotv mv deix fienx haeqv gorx ninh nqox liemh zeih nor hoc mbu'nziu yuqc nzengc, liemh zeih hnamv nzuonx, liemh zeih mbuo mueiz cuotv. Ninh haiz hnamv taux weic haaix diuc a'hmuangx yie hnangv naaic gorngv waac ndongc naaic nyei ciouv ni? Ziouc hnangv yie hnangv naaic gorngv nyei auv. Ninh oix maaih deix lui bun ninh maa, yie yaac gorngv ninh. Ih zanc aeqv, ninh nzuonx mi'aqv. Liuz ninh hnamv daaih ninh nyei auv se geh janx nyei cie, liemh deix cie naaic hnamv daaih ndortv jouh liuz nor daic mi'aqv. Ninh mbuo mangc wuov ninh mbuo doqc fienx nyei mienh gorngv, mienh daic mbu'ziex ziex dauh, ih zanc lorz duqv buatc se maaih mbu'ziex ziex dauh, maaih deix lorz mv buatc. Ninh zuov lauh gorx oix mangc ninh nyei auv, mangc gaax ninh auv nyei sei yiem haaix hnangv deix nor. Nor hoc ninh nyiemv aqv, zuov jienv. Haaix zanc mienh se daaih gorngv, O, buangh zuqc mv dauh m'sieqv dorn daic mi'aqv, sei mingh guaax jienv haaix ndau ndiangx-jien fai oc. Zuov lauh gorx yaac mv buatc. Mv haih fungc zoux, kungx haiz hnamv nzuonx fai duqv yie mv dungx gorngv, fai duqv yie a'hmuangx duqv naaic saauc nyei m'sieqv dorn aqv. Liuz ninh za'naaic bueix mueic njormh, mv baac bieqc gen mingh. Nqa'haav hmuangx lauh aqv. Ninh buoz njormh mi'aqv. Dieh ndorm njiec sin daaih haiz biauv zouv lai-hnaangx dorngx mbui nyei. Ninh yietv mingh mangc, ninh buatc ninh auv yiem wuov zouv lai-hnaangx. Ninh a'hneiv gorx ninh tiux mingh qam jienv. Ninh gorngv, Yie gaav laaic zoux gorngv meih daic mi'aqv naaiv, meih corc yiem nyei. Liuz ninh tov zuiz, tov zuiz ninh nyei auv, dongh ninh gorngv waac mv benx, gorngv waac naaic ciouv haic bun ninh auv, naaic se mv horpc zuqc gorngv. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Mv benx nyungc lorqc, Zeiz nyei, yie mv horpc zuqc maaiz siang-lui. Yie loz-lui naaic mv baac yie mbiev dangh hnangv zuqv duqv nyei, dangh yie ganh lunh lunh nyapc nyapc dangh aengx zuqv duqv nyei. Yie horpc zuqc muangx meih nyei waac. Yie zuqc naaic jiex meih, yie mv naaic yie mingh maaiz. Ninh nqox gorngv, Benx haaix nyungc? Meih mv daic se yaauc aqv. Liuz haaix zanc daaih mbuox ninh gorngv, Yie a'ndorm zoux gau gong, a'hnangv mingh zoux mv hingh dongh waac ninh mbuo nziouv wuov baan, dongh baan nyei cie mingh mi'aqv, dongh jaax cuotv mi'aqv. Yie zoux mv hingh. Liuz nor, yie se daaih piatv mingh, yie za'gengh mv duqv gemh deix cie. Se gorngv yie doix jienv norm ziangh hoc gemh deix cie nor, yie mv baac caux jienv ninh mbuo daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv dorngx yiem, mbuo mv hiuv gorngv mbuo haih yiem duqv ndongc haaix lauh, yiem duqv mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, fai mbu'ziex hnyangx. Dauh baav se maaih maengc juangc jienv yiem taux gox. Dauh baav yiem mv mbu'ziex lauh, maaih dauh guangc jienv mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv, biux mengh taux mbuo za'gengh zien nyei hnamv ninh mbuo, bieqc hnyouv ninh mbuo, yaac korv-lienh ninh mbuo longx jiex. Mbuo mv dungx zuov taux maaih dauh dangx qiex mi'aqv, zorqv daaih gec jienv ndau-ndau, mbuo cingx daaih hnamv nzuonx, cingx daaih jangx taux gorngv ninh caux mbuo yiem ninh ndongc haaix longx, ninh ndongc haaix jien, ninh ndongc haaix ziangh horngh, ninh tengx mbuo ziex nyungc, mv maaih ninh nor mbuo gengh kouv haic. Mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc. Weic zuqc ziex dauh mienh juangc jienv yiem oix zoux longx yaac mv maaih feix zoux. Oix zoux daaih hnamv ninh mbuo yaac haih nzeix dangh mienh duqv daamv a'hneiv haic, zoux bun mbuo mv benx. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Ging-Sou njaaux mbuo zuqc biux mengh mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Mbuo za'gengh zien nyei maaih hnyouv hnamv ninh ndongc haaix, mbuo zuqc zoux cuotv daaih. Tov Ziouv tengx meih mbuo orqc, yaac tengx jienv mbuo yietc zungv. Aengx nqa'haav laai wuov nyungc, kuv nqox fai hnamv auv nyei nqox se mv dungx maaih hnyouv im nyei fai nouz mbuo ganh nyei auv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv, bieqc hnyouv ninh longx nyei dorngx. Yaac mv dungx zoux haaix nyungc im haic bun ninh, zoux bun mbuo nyei auv yaac maaih hnyouv im nyei. Ziex doix mienh juangc jienv yiem douc zinh naaic benx win mi'aqv. Mbuo mv dungx zoux oc. Se gorngv meih zoux cunv zoux doqc meih nyei auv, meih nyei auv yiem deix ninh yaac qiex jiez jienv yiem, hnyouv mun jienv yiem. Naaiv se mv zeiz gorngv yiem daaih laanh ceix laanh, naaiv se mv haih mingh naaiv daaih la'guaih diev taux daic hnangv. Hnangv nor naaiv gengh kouv haic, aqc duqv diev mv jiex. Gorngv waac nyei ziangh hoc, da'faanh ninh zoux dorngc, meih yaac gorngv longx nyei, mv zuqc ciouv ciouv nyei gorngv. Mangc ndaangc longc ziangh hoc samx mangc gaax, ninh dorngc ndongc haaix ndo. Ziepc buonc ninh za'gengh dorngc ndo mv baac meih gorngv nyei waac mv duqv nangc ciouv jiex ndaangc. Mienh dorngc liuz naaic mienh hiuv nyei, ninh mbuo ganh zungv guaix ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh zungv hiuv mi'aqv gorngv ninh mbuo dorngc. Ninh mbuo yaac dingc ninh mbuo ganh nyei zuiz mi'aqv. Mbuo mv zuqc ciouv ciouv nyei hnangv naaic gorngv bun ninh. Mbuo yaac mv dungx dorh ninh daaih maeqv bun mienh camv muangx. Ziex dauh mienh, bangc mienh camv maiv maeqv mbuo ganh nyei auv bun mienh muangx, naaiv yaac mv horpc. Ziex nzunc maaih muoz-doic, maaih nziaauc doic yiem jienv nor, mbuo ziouc bangc naaic zoux bun ninh nyaiv, zoux bun ninh zuqc baaic hmien. Mv gunv ninh zoux nyungc horpc deix mv horpc deix, zeiz deix mv zeiz deix, mv baac mbuo zuqc buang jienv ninh hmien, mbuo mv dungx zoux bun ninh nyaiv oc. Se gorngv mbuo lorz duqv zinh nyaanh, lorz duqv siou-setv, lorz duqv nyungc ga'naaiv, mbuo zuqc bun nqoi, bun ninh maaih nyaanh longc, bun ninh maaih ga'naaiv nyanc, bun ninh maaih lui-houx zuqv. Meih mbuo oix zuqc zorng mbuo nyei auv. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv yuonh nyei. Mv zeiz gorngv duqv mbu'ziex meih ganh siou nzengc, auv oix longc mbu'ziex aqc, zuqc zaeng buoz, zuqc ga'meih tov. Yietc nzunc bun diqv dien diqv dien zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo duqv zuqc auv dongh waac haih tengx mbuo siou, haih siou liouh nyei mienh, haih zanv nyei mienh nor, meih bun ninh goux nor, ninh zungv haih tengx meih goux duqv ziex nyungc gauh yaauc meih ganh siou. Meih ganh siou nor, dangh meih caux doic hopv diuv, caux doic mingh nziaauc, jiex naaiv jiex wuov, meih maaih mbu'ziex meih haih longc duqv nzengc nyei. Longc mv nzengc mv baac za'gengh longc camv nyei. Weic naaiv nor, mbuo mv dungx kuei mbuo nyei m'sieqv dorn. Mbuo zuqc caux ninh yuonh nyei, baeng daaih yuonh nyei, mv dungx funx gorngv auv gauh aiv mbuo. Auv zuqc caux mbuo fih mbaengc fih ndongc nyei, weic zuqc Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih mbienx meih, tengx meih, yaac caux meih zoux doic. Liuz se gorngv maaih ganh dauh m'sieqv dorn, fai maaih ganh nyungc dongh wuov meih oix nyei, mv baac meih mv horpc zuqc zoux daaih bun ninh buatc gorngv meih a'hneiv ganh dauh, ganh nyungc gauh jienv, meih gauh oix ganh nyungc. Haaix jangx se oix ganh nyungc gauh camv meih nyei auv. Hnangv nor zoux naaiv yaac benx yietc nyungc zoux bun ninh za'gengh mun, zoux bun ninh haiz nyaiv, zoux bun ninh baaic hmien, haiz ninh mv dorngx. Yietc nyungc ga'naaiv dongh wuov aav yaac mv zic zinh. Ih jaax hnoi nor, nzengc-nzengc camv mbuo maaih siang-cie, maaih siang gorngv waac ga'naaiv. Nzunc baav mbuo longc gau piun gau deix ga'naaiv la'kuqv mbuo nyei auv yaac maaih. Mbuo jangx jienv mbuo nyei auv gauh jaaix jiex, yietc nyungc yaac mv maaih haaix nyungc dongh waac haih beiv duqv mbuo nyei auv. Nyungc-nyungc ga'naaiv dongh mbuo maaih nyei, mv maaih haaix nyungc ndongc mbuo nyei auv jaaix. Se gorngv mbuo ba'laqc zoux daaih ndin fai daux ganh dauh m'sieqv dorn fai caux mienh gorngv waac ba'laqc nzaaih haic nor, naaiv zoux bun m'sieqv dorn haih hnamv camv yaac haih benx m'zing liangv nyei mienh, weic zuqc ninh buatc meih gauh oix ganh dauh. Naaiv mbuo zuqc faix fim, dauh baav m'jangc dorn ziangh duqv nzueic nyei. Naaiv meih zuqc faix fim taux meih zoux nyei ziex nyungc jauv. Oix zuqc bieqc hnyouv meih nyei auv, bieqc hnyouv ninh benx haaix nyungc m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn gengh qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc meih goux ninh. Ninh mangc meih zoux ninh nyei Ziouv hnangv, ninh daaih taux caux meih yiem jienv, weic ninh yietc liuz yietc seix oix caux jienv meih yiem taux muotv seix wuov laanh mienh. Mbuo zuqc zorng mbuo nyei auv oc. Dauh baav mienh cuotv wuov naaiv mingh buatc mienh nyei auv, buatc mienh nyei sieqv nzueic nyei, oix nyei. Taux mbuo ganh nyei biauv, buatc ganh nyei auv forv forv wuov, lui-houx yaac mv haih zuqv, mv haih zorng. Naaiv mbuo yaac mv haih guaix nzengc auv. Nzunc baav meih ganh jienv daaih, meih yaac mv bun ninh lorz, meih yaac mv zorng ninh. Mbuo oix bun mbuo nyei auv nzueic, mbuo ganh oix zuqc zorng. Lorz lui-houx fai ga'naaiv fai, dorh ninh mingh nziaauc deix, dorh ninh mingh cuotv ga'nyiec mingh hopv deix wuom, nyanc deix lanz deix ga'naaiv, nyanc deix hnaangx, bun ninh duqv buatc deic-bung jangv, duqv buatc mienh camv, duqv buatc ganh dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor zorng, duqv buatc ganh dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor zoux cingx daaih nzueic, cingx daaih puix ninh nyei nqox, ninh ziouc haih zuotc nyungc. Nyungc baav meih buatc haaix nyungc nzueic meih gunv gorngv mbuox ninh. Meih oix hnangv nor, buatc ninh hnangv nor zuqv meih buatc nzueic nyei, meih gorngv, mv deix lui zuqv jienv buatc puix gau meih. Mangc daaih aengx se gorngv duqv deix houx daaih haaix nyungc haaix nyungc se nor puix gau fiungc aqv, hitv deix mbuo mingh lorz orqc. Meih ganh zorng. I hmuangv oix zuqc laanh zorng laanh. Dauh baav mienh auv zorng mv duqv, mv bun auv zorng, ganh naaiv mingh hanc cuotv ndau laangz mingh mangc mienh nyei auv. Mv baac mbuo ganh nyei auv aeqv, nzauh heix dangh zorng nzueic daaih, lapv zuqc mienh nyei m'zing. Mv baac se gorngv mbuo nyei auv ziangh horngh ninh mv haih zoux deix sic, se gorngv meih ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, ninh yaac mv zoux. Mbuo ganh zorng, zorng liuz mbuo ganh oix mangc nyei, mbuo ganh a'hneiv nyei, naaiv se horpc jiex. Mv zuqc nzaeng jienv yiem jienv biauv hnangv ga'naaiv-huv nor, mv baac meih ganh aeqv, cuotv ga'nyiec mingh saau, naaiv yaac maiv horpc. Mbuo m'jangc dorn mienh aac, mbuo nyei gong camv nyei orqc. Zungv aengx maaih gauh camv naaiv. Mv baac yie hnamv daaih, mbuo gorngv ndongc naaiv nor, yie hnamv daaih mbuo mv duqv camv yaac duqv zoqc. Dauh baav haih zoux jienv fai mv gaengh duqv zoux mbuo aengx jiez gorn. Haaix dauh zoux jienv aqv, longx haic, aengx zoux jienv mingh. Aengx caa zuqc haaix kang dongh mbuo zoux mv gaengh taux, mbuo aengx zoux jienv mingh. Se gorngv meih haih zoux duqv deix yietc zungv, yie hnamv daaih mbuo nyei auv yaac mv haih mingh haaix. Ninh yaac mv maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Ninh yaac za'gengh zien-zien nyei oix zoux yietc dauh kuv auv. Tov Ziouv tengx jienv meih orqc. Mv gunv meih dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx, meih hiuv jiex nyei fai mv hiuv, fai meih zoux mingh fai gaengh zoux, yie hnamv daaih camv dauh mienh yietc duqv hoqc hiuv camv nyungc nyei. Mbuo kungx hoqc hiuv hnangv nor, ninh tengx duqv haaix nyungc mbuo. Mbuo zuqc njiec buoz zoux, mbuo zuqc za'gengh dongz, mbuo mv dongz buoz nor, mbuo hoqc daaih ziex baeqv nyungc yaac tengx mv zuqc mbuo. Mbuo hoqc nyei ziangh hoc mbuo jangx jienv naaiv benx Ziouv oix mbuo zoux nyei. Ging-Sou njaaux taux mbuo hmuangv doic nyei jauv camv nyei. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux die nyei mienh, zoux ong nyei mienh. Ih zanc meih mbuo nyei auv caux mbuo yiem jienv, longx-longx nyei fiqv ninh, longc nzengc hnyouv hnamv ninh, longc nzengc noic daix ninh. Haaix nyungc ninh mv hiuv, meih gunv njaaux, meih gunv gorngv mbuox ninh, ninh mbuo ziouc haih benx lomh nzoih juangc jienv yiem yaac horh noic nyei hmuangv doic orqc. Tov Ziouv ganh ceix en bun mbuo yietc zungv oc. Jiex hnoi mbuo maaih aengx daaih buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.